Hari izindi ngingo zabaye, kubuza amakinga, amapikipiki na za tukutuku kwinjira mu gisagara. Nivyo byaratera kumbura amasanganya, ariko tubiravye ubu ukabona ingene abantu bagoya kwiyunguruza, nibaza yuko ari ingingo zateza gusubirwamwo. Atugira n'Imana yuko umukuru w'igisagara ca Bujumbura ari ngaha, mwoja inama n'ingingo mukaraba ayo matukutuku n'ayo mapikipiki ahagarukira n'aho yoja, kugira abantu n'abashoboye kwiyunguruza. Atuvuye nk'akarorero, nk'ubu umuntu avuye mu gisagara ca Bujumbura ataronse amafaranga ya bisi, ahagenda n'amaguru gushika hehe, aharonka ikinga rya mbere abarenganye mu Ngagara aje muri nord, ahandi naho abashitsi abarenganye ku Musaga agiye muri sud. Murumva yuko atari hafi, ariko ndazi mubigiye inama n'ingingo, muvyihweje, vyoshoboka mugakingira izo mpanuka, mugomba korohereza n'abo bantu abo batwara ayo makinga n'amapikipiki, na cane cane abayagenderako, kandi muzoba mukoze.